rasa hana masalah dan pun kon droe nyang peubuet. Nyan kon droe nyang peubuet, nyang dilakukan nakeuh oleh, na neutusoh? Nyan oleh gerombolan nyang hana meutanggong jaweueb cit. Meunyoe takira peue beurmasalah teuma deungon beundera nyan, seudangkan Aceh ka damé. Dan di sampéng Abu Saini nyan, sampéng-sampéng jalan nyan mandum beundera mirah putéh. Nyoe beundera mirah putéh di sampéng nyan. Nan soe-soe nyang lakukan beundera nyan nyang jak jeubak Abu Husaini Hasan, nakeuh buet awak peuta. Nyan buet awak peuta peumasalahan jih, awaknyan nyang lakukan nyang seubeutôi jih. Nyan masa nyan pih Abu Husaini Hasan na utosan diyue timbak dibayeue 250 juta lé si Malik Mahmud, Mahmud laknatillah PKI haram. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, bandum na dalam grup nyoe, Nek Lôn, Singa Pasé, Raja Peurlak, Senator, dan soe sidroe teuk nyoe, Klinik. Ha. Peue haba, Syedara? Klinik. Apa sihat mandum nyoe? Sihat, alhamdulillah. Droeneuh peue haba? Alhamdulillah, that haba göt di sinoe. Saban cit lagèe ureueng droeneuh. Gaya teungoh peugah, teungoh peugah keu droeneuh bacut man lôn kemah kira ju kon lôn peugah. Hana masalah, hana masalah, hana masalah. Adak salah neupeugah pih teutap lôn peumeu'ah, adak beutôi neupeugah pih teutap lôn teurimong. Hana masalah, ya. Yang nama jih politik, yang nama jih politik, yang salah dapat dibenarkan, yang benar dapat disalahkan. Kon nyoe, politik nyan teutap keujam. Apapun cerita, apapun hal, yang politik nyan teutap keujam. Peue haba teuma gohlom lé, nyoe mandum cerita, aduh lôn nyang bahagia. Abu, cit cerita masalah peuék bendera bak picak lé, kiban. Ya, masalah peuék bendera nyan nyang seubeutôi jih adak lôn pun watèe phôn hana lôn teupeue pun masalah. Bèk lé, ya. Oh, aku dicok, bèk lé, ya. Nah, jih bak picak di senator bak gambar profil iboh ka, peue piatan jih. Nyan hom hana teupeue. Keu lôn meunyoe peukara Abu Husaini singkat. Penjelasan, no, bendera bak picak. Ha, meunyoe peumasalahan bak bendera, bendera bak becak nyan lôn rasa hana masalah dan pun kon droe nyang peubuet. Nyan kon droe nyang peubuet, nyang dilakukan nakeuh oleh, na neutusoh? Nyan oleh gerombolan nyang hana meutanggong jaweueb cit. Meunyoe takira peue beurmasalah teuma deungon bendera nyan, seudangkan Aceh ka damé. Dan di sampéng Abu Husaini nyan, sampéng-sampéng jalan nyan mandum bendera mirah putéh. Nyoe bendera mirah putéh di sampéng nyan. Nan soe-soe nyang lakukan bendera nyan nyang jak jeubak Abu Husaini Hasan, nakeuh buet awak peuta. Nyan buet awak peuta peumasalahan jih, awaknyan nyang lakukan nyang seubeutôi jih. Nyan masa nyan pih Abu Husaini Hasan na utosan diyue timbak dibayeue 250 juta lé si Malik Mahmud, Mahmud laknatillah PKI haram jadah bijéh bajeueng nyan. Kemungkinan ureueng droeneuh syedara meutuwah hana neuteupeue, bah pih lôn seundiri awai lôn peunah beunci that-that keu Abu Husaini watèe masa ditudoh gobnyan MP nyang ditimbak sidon di Malaysia di sideh. Mandum nyang seubeutôi jih nyoe ka tateupeue banmandum soe ulah, soe utuskan, dan soe yue. Jadi banmandum ka lôn tupat punca asal usul jinoe. Alhamdulillah, jinoe lôn tupat banmandum asal usul pakon gobnyan difitnah sehingga ditudoh MP, dan peue makna MP nyan seubahagian ureueng hana geuteupeue. Nyan meunyoe lôn jinoe siat lôn peugah laju deungon kareuna Allah, ureueng nyang difitnah nyan, nyan kheueh ureueng nyan jinoe nyang lôn ikot syedara meutuwah. Apapun hal dan cerita meunyoe inoe siat, nyan keuh nyan nyang seubeutôi jih ureuëng nyang tulông Teungku Hasan Muhammad di Tiro, sehingga Teungku Hasan Muhammad di Tiro diuse lé si putri aneuk Zaini Abdullah di Sweden di sideh. Ubena kofor Teungku Hasan Muhammad di Tiro mandum ditiek. Soe nyang sambot, soe nyang tulông, bahkan Teungku Hasan Muhammad di Tiro dirôb di Jerman di sideh. Abu Saini, Teungku Hasan Muhammad di Tiro dari Perancis menuju keudeh u Jerman. Meunyoe hana Doktor Husaini Hasan nyang tulông, nyang tangani, kemungkinan Teungku Hasan Muhammad di Tiro thon 1999 ka dikirém keudeh u Jawa kardus. Dan soe nyang tangani? Mungkin ulôn droe nyoe mah cakap syedara lôn nyang mubahgia banmandum. Nyan, mandum-mandum geutanyoe teumakan fitnah jinoe daripada si Malik Mahmud dan si Zaini Abdullah, bijéh PKI bajeueng nyan. Di antara dua boh nyan, Cik Karya ka teuôt lom hai. Badi, Cik Karya hai, hana ka seumbot. Kon, kon, nyoe nyang di Eropa ni. Nyoe nyang di Eropa nyang teupeugah ni. Ya, nyoe nyang di Eropa nyang paleng jahanam na kheueh dua droe ureuëng, dua droe manusia laknatillah. Nyan si Malik Mahmud dan si Zaini Abdullah. Nyan keuh nyan punca. Karena teudong Abu Saini Hasan, isu-isu diba fitnah lé si Malik Mahmud untuk mengecam droe geuh Abu Husaini Hasan. Abu Husaini Hasan musuk-musuk fitnah nyang dilayangkan lé si Malik Mahmud nyan dua ngon si Zaini Abdullah. Adak meudeh hana lé droe geuh, ka awai kon adak meudeh ka meuninggai droe geuh. Ka awai kon adak meudeh watée dirôb di Jerman di sideh. Nyan meunan cit peukara paspor Abu Husaini Hasan, seupôt paspor nyang geupakè, nyang geugunakan lé droe geuh Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Dan soe nyang peutanggong jaweueb? Gobnyan sibagoe deklarasi peujuangan Aceh nyang jiteupeue meuceuhu seuluruh donya dan ancaman bermacam-macam dari penjajah serdadu Jawa Belanda. Meunyoe hana Abu Husaini Hasan nyang tangani, watée masa nyan kemungkinan hana lé, ka awai kon kemungkinan ka meuninggai droe geuh Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Nyoe mah cakap syedara meutuwah. Kon masalah lôn jak bila gobnyan. Memang gobnyan ureuëng terfitnah, ureuëng nyang difitnah oleh oknum-oknum nyang hana meutanggong jaweueb. Karena rahasia banmandum geuteupeue lé droe geuh. Meunyoe memang ureuëng droeneuh neutem komunikasi, lôn jok leumboi HP. Jinoe bék an tapeugah syedara meutuwah nyang di gampông, nyang di Eropa, nyang Gurée Raman, Arif Fadilah, banmandum inoe kaya lakée peundapat bak gobnyan, bak Abu Husaini Hasan. Beuseureuta Sonan Bang Musana ideh di Amerika ka geulakée peundapat cit. Meunan cit Yusra Habib inoe geujak lakée peundapat. Kiban geujok saboh peundapat inoe keu ureuëng nyan, seudangkan ureuëng nyan tidak menyatu, hana meusaboh droe. Nyan, lôn seundiri, lôn peugah laju terus terang. Nyan watée masa jitudoh gobnyan sibagoe MP, memang lôn sangat that lôn peucaya masa nyan. Sangat that lôn peucaya memang MP paléh that beugana beugini. Padahai geutanyoe kon. Nyan teumakan isu haba fitnah manusia-manusia laknat nyang ingin menunjukkan diri sendiri. Nyoe keuh nyoe buet peureuté-peureuté si Malik Mahmud haram jadah. Malah jitudoh keu Abu Husaini Hasan peureulée jabatan, peureulée geuduek droe keuh keu wali nanggroe. Inilah itulah, tapi lôn ka lheueh lôn meuhaba, geumeusumpah geurôh ié mata nyan banmandum aneuk meutuwah lôn jitudoh. Beumacam bagoe dan beumacam hal gobnyan jitudoh nyang seubeutôi jih. Maka geutanyoe jinoe bék lé teupeungaroh deungon isu-isu fitnah ateueh gob nyang hana jiteupeue sapeue, bahkan lôn seundiri keunong. Nyan lôn seundiri teumakan cit, teumasok teumakan isu fitnah dari gob nyang hana tateupeue. Nyan di saat berarti taprediksi, tatanyong keunoe siat, keudeh siat, berarti bak tokoh-tokoh nyang na di Eropa maupun di Aceh di sideh, barô trang pikeran lôn. Nyan lôn kritik, lôn kalon, lôn cok, lôn simak bacut-bacut sapat daripada ureuëng-ureuëng tuha meutuwah nyan, teunyata watée lôn peusaho, oh, nyan ban rupa jih ceurita. Nyang meunan cit lagée peukara Abu Saini, Abu Saini nyang peureulée lôn sampoe sigoe teuk, nyang peukara beundera bak becak nyan na kheueh dilakukan oleh awak peuta. Na diutuskan sidroe aneuëk murit lé si Malik Mahmud haram jadah nyan, teunyata aneuëk buah didikan droe Abu Saini Hasan. 250 juta diyue timbak watée masa Abu Saini Hasan woe nyang dipeuék, nyang diikat beundera mirah putéh nyan bak becak. Sang lôn rasa hana saboh masalah, kareuna Aceh nyan ka peurdamaian, bahkan inoe di sikeulileng nyan mamandum inoe beundera mirah putéh. Jadi apa salahnya? Sedangkan Aceh ka damé. Ka nyoe? Nyan meunyoe tapike silapeh. Nyan mamandum utusan gob, mamandum difitnah gobnyan dikeuneuk lakukan deungon cara nyoe, dilakukan deungon cara jih. Jadi awak si Malik Mahmud nyan hana cara untuk dibasmi gobnyan. Hana cara untuk dijak poh gobnyan. Nyan keunyan ban cara berarti nyang diutuskan bak awak peuta nyan utusan awak si Malik Mahmud cit nyang seubeutôi jih. Nyang mamandum na jalur droe dih maséng-maséng nyan ureuëng nyan. Nyan teupulang pike bak ureuëng droeneuh hai aduen-aduen lôn nyang mubahgia bandum. Nyan tanyoe mamandum ka teumakan fitnah. Inoe nyang beutôi-beutôi deungon kareuna Allah ureuëng tem peubuet difitnah, diadu domba beumacam-macam hal lé ureuëng nyan. Nyan kheueh peureuté-peureuté nyang hana meutanggong jaweueb. Na inoe lôn syedara meutuwah aduen lôn nyang mubahgia. Abu Cik, bunoe na kalon typing droeneuh, keupeue neulakée iwi takue Syeki. Syeki nyan peunyakét ka nyata aduen meutuwah. Nyan, lôn bila gobnyan kon beumakna lôn jak bila ikot gobnyan. Lôn bila gobnyan deungon keubeuranian gobnyan geujeuet teunak si Malik Mahmud. Nyan geujeuet hujah, geujeuet lawan si Malik Mahmud. Nyan kheueh di segi nyan lôn bila, di segi laén hana aduen meutuwah. Kareuna lôn teupeue gobnyan provokator meunyoe neutanyong bak lôn. Nyan lagée baroe pajan, baroe peue baroesa nyang lôn tamong na Syeki lôn teubiet laju tanpa saleuem. Nyan lôn teubiet laju, ka luwat memang lôn keu Syeki nyan. Nyan peungacau keamanan meunyoe lôn kira nyan awak dilindong lé BIN. Nyan peunyakét paleng rayeuk nyang hana meungaku keusalahan, jadi hana suah tajak ikot. Meunan cit watée ajakan thon padum nyan, thon nyang ka u likot, nyang geuajak masyarakat Aceh, kon bak lôn keunoe geubeujuk, geubeujuk bak lôn. Meunyoe su gobnyan beupané na mungken geujak jak bansa mulia bansa Aceh keudeh u Banda Aceh bah pih watée masa nyan gagal, ka nyoe, deungon na saboh surat daripada Kodim. Ka nyoe, nyan kon utusan gobnyan, nyan lôn sinoe, lôn sinoe nyang keuwar-keuwar sinoe lôn ajak masyarakat bansa mulia. Teunyata lôn geupeumalée gobnyan geujak meunyeurah. Ka lheueh lôn peugah pih dalam grup. Nyan dalam grup ka lheueh lôn teunak khieng ék geuh, malah lôn peuteubiet saboh video lôn seurapa gobnyan. Kareuna ka lheueh lagée peujanjian. Nyan lagée peujanjian.